Бұйырса, батыл ешті аласың. Ешті қолған жоқ. Просто ақырқы күндері адашын шалғандар көп болу да. Немнері сайыл отасың ма? Қой абай. Қой соң тұрбай аласың, қаны бек. Билепке анан майда чүдегі 600 доллар кетеккен, анан ошоға жағдан берсең деп. Кетесің бе, қаласың ба? Өзің ішім. Өзің ішім? Күйеңіз болса, кешірім сұрап, түшініп, әрі келет болыш керек төріне. Мейрімдер, отдам қал кеттір, төр атыптыр. Ой, білдвейм ай. Ондош жерде жол қабыз деп сүйлішкөміз. Достор менен майрамдап жүретті. Постоянно ұшынды ой ал. Өзінің қызын выпискасына қатып кешіккен болсын, мам? Ойын бол дем айлан айын. Сен атаң келе, сен түрілгенде бір демасы жоғалып кеткен. Жүріңіз әмі кеттік. Мен кетер істен аным, шақа жатпақ білек. Жители королевства, у нас родилась принцесса. Сегодняшний день объявляется праздником. Встречайте наследник трона, обладатель рыцарской премии. Эй, подпотолять чизлби. Встречайте, принц Адилет. Қандайсың менің ханышам, саға ханза да салам жолдой. Не күлгілбей тұрсың, образан шықпаш. Аның енді айтыш керек, оқпыш қо? Сен маған күн сайын төріп берген жақсың ма? Аның бардық бағдары сұшын тосы олыс бұл. Үші әне? Негі үші әне? Беші әне? Беші әне? Ой, айлан айындар, ой, біз дедігіл қонық тұр күті отады. Қанша бала кен есебін, анан есеп Қана, көрсетші менің принцессамды. Айлан. Алып түшкен ғой мен. Мағы ұшаш па? Білет, образдан шық па? Рахмат жан. Ай, бала, е. Мен барын түшінім, достырың дартысы, өзің дартысың. Емей, бірақ күшіне серьезін ұрақ бұл бөйсің арбайлан айдар. Ел күті атады, ай, құда көрсем не дейді бізді, я? Саламатсыздар. Таға! Елгерділер мұның барың антып кейші үйілмейм, әйті құмарттер деп көтті. А где моя принцесса? Құдағы! Құта, сіз кімсіз бүгін? Мен, бұл король болса мен, чон король. Алда мен сен жүрі күлетті, қонықтыр күті отады. Ай, мауға отырбайлы қойыл, бас мені машинеме, бас қылап, бол, бол баттан, ай. Құдағы еме, мұның ақшасын түліп қойғамыз деп, қандай қылауызың? Thank you.
Не жумушкабы? О. Жардам керек пе? Жок. Ташыкна кереги жок бу? Қандай сыңар? Біз Дубайға жұмыш бойынша шалып отқанбыз. Документтеріңіз қандай, даяр бі? Оба, бары жақсы, бары жақсы. Там, билетке документ қалған, тіге, атак барлы даяр. Аха, түшінікті. Билетке және визаға ертең кеге шейін ақша төлеп қойшыңыз керек. Егер жетіспей қалсаңыз, күзге қалып қаласыз. Мақұл, ертең ақша шытап кетем. Аха, мақұл, саламат алыңыз. Емден неле қарап атас? А, жоқ. Кел жүр, тамақ же. Бүгін бір жол ұшол мұқ жұмыш бойынша. Ұшо кеч келет ұқшайын. Мақұл. Бірақ кечінде сені бір сюрприз күтет. Не ол? Сюрприз дейм. Праздничный ужин. А, праздничный ужин? Анда ұшып келем. Рахмат, бирок азыр мен бара берейин. Кеч көрүшөбүз. От души отчет прилачи, пожалуйста, Плюшу на укалды, пожалуйста. И кайдан гимрим. А, чё, бирай дан гимрим, не? Бирай дан гимрим. Кайф. Андай. Чакши. Не, настроение жок. Нормально дели? Ана, психолог досторына келдин. Чё там, жакамен кайра урушуп кеттин бе? Жигиттер, мен кетейинде отам. Кайка? Дубайга иштеген. Реально? Дубайга мне бар, эми ак төлөштөп жүрө бер да жырга беле. Личночу менин аялым салон болгондочу. Үйдө жырга беле жата бермекмин. Улам силерге келип коюп, нарды ойноп коюп. Турабы? Ошо да жашабы эмне. Кичинемде реальныйраак максаттарды койбойсоң кичине мурдугардан алыс көрбөйсүң экен кичине. Мына Дубай реальный вариант болуп атат мен үчүн. Ойлонсоңор болот өзүңөр деле. Жак акча бербей калып ушун сүйлөп калдың ба? Вообще жома. Менчи мен сага башында эле айткам. Жака иштеп баштаса мойнуңа отурат деп. Мына сени айдап жүрөт. Аял киши үйдө отуруш керек, аялды мындай кармаш керек мага окшоп. Жүрөсүң бизнес деп кой. Кемине бизден акча сураганы келдиң бе? Неге келдің? Қошташқаны. Давайте, жігіттер. Мен клиенттерім сен ал. Сен мұнда ашқанын алай. Алы. Өші жома ачымын вообще. Жашылсы индийский сериал қойсын жәлі. Күнігілі ұзычу. Айтпай. Билайн компаниясы өлкө бойынша интернеттің сапатын жақсыртты. Эми сіз сүйікті сериалыңызды жоғарғы сапатта көре аласыз. Күтүүсүз жана тоскоолдуксуз. Ә,
жаным, и жаным. Короче, Адилеттин ли өзі? Же тұрғызшы, Меканын ли өзі? Атын қойыш керек ілі? Менде бір екі вариант шығы отады. Неме? Атты деген мен қойым да. Үлгертеден келеткен ілі салып тұшын. Қойыңыз шығы да, ал үлгері ол шығы да. Біз деген современный үй білі өз тұрау қызым. Просто соның аттар болшы да. Бұтюшка. Не барыңар жолу алдыңар бәкі? Қызым доқтатасыңар ма? Басыла кухня. Басыла. Мека! Мека бол! Алғысы тұқпайшы. Ой, рахмат. Ова, бұйырса, жақшы алып қалдым. Ма қуанда мен анын шалып қойам, ә? Телефоның берсін. Неге? Берсін. Радиат солып балағы зияны кетті. Өлім ойсын ба? Апыл болса, апама көз үйлені тойығызда. Апыл болса. Ей, әділет, сен жын амағам не тұт? Шшш! Ақыр мен сүрет көр атағызын. Абыл болса, мен бірін жоқ сен ғой адартылған мәне. Қарасам. Бұл Мика. Продуктылар сөйірілі әуле? Тамаша. Тузас болып тұрам. Тузы көп болып тұр. А, мұзда қолан тұрбай ұжы. Анда өзің өр жасап чекілі. Рахмат. Грипамед Ангри вирусқа жана сезген үйгі ғаршы қасиетке өй олып, ОРВИ жана сасық тумобелелерін кеттедет. Грипамед Ангри вирусқа қаршы қош соққу. Мұрат, кече күлчін, кешір қочын. Оға, полем болы ғой. Қайсы қолында? Қайсы қолымын чауайында білбейді асын. Жөрілі айтсан қайсы қолымда да? Оң қол. Мен саған. Мир? Мир. Антежі де? Все, все. Кечір. Менден кетіп қол. Артышайын ба? Мені сөйлі отасын. Абай залға чақыру атыр. Все, все, азыр. Все, кетіп қолай мен, е? Сонда таңшы көркінсің, мені сайлы отасың деп. Кстати, такая классная программа, так уж время экономит.
Ооба, бізге да кішіне жеңілірек болып қалды. Мұрда брендон қата кетсе клиенткалар айбай ұрысшы да. Аз жақшы болып қалды. Сені көптен берімдай бақтылы көрілі келем. Тағы жақшы кредит бар. Бұл басы ұшып кетмек. Ай, ты жоман қандай жүрі, чүті көрінбей кетті ғой? Жоман жақшы. Дубайға кетіп аттыр, жақшы іште аттыр. Негізілі қиын да, молодец. Молодец. Кечірес, жоңыз, подгузниктер бар ғой? Қандай керек? Ең жақшысы. Қайсы размер? Ең жақшы размері. Размер. А, бірінші размер. Ұшылында. Бұл чоң болып қалбай? Ең кішінекі размер ұшыл. Ең кішінекі болса, өй көпті табай ғой? Өй көйт. Аллергиясы ұшылап кетсеч? Рахмат! Қандай жоңа? Білейін, бұл ресторанда йогурт сатылбайды да. Аз камокқа шығып, қалпырым, ә? Ханым көрік, сен мұндай қылда. Маға бір баланезе менен жарма алып келіп беріп қойшы, пожалуйста. Сен ем бұл ресторанда шеф-повар емессің, мен официантсың да. Абей, жақа ғана. Жақа жоқ қой? Жақасы жүрелбай олдыңыз біле. Жақа қай қоласы арқасынан ерчі өлі, ерчі өлі. Мені батқабушник, батқабушник деп, өзіңір батқабушник болып қалдыңыз ба? Ай, сіз мені алқаш, алқаш, алқаш деп, өзіңір бөтір көнің ішінде жашап алып тұрсыз қой. Қандайсың, ей? Жақсы, өзің қандайсың. Іштерің жақсы? Жақсы. Не шақырды? Короче, жардамың керек болады. Менің жардамым? Прикинь, шындай да болады. Не? Жашауға, ә? Короче, Диананың жанында Макс деген жүреді қой. Ошол жөнінде біліп берсең жақсы болады деймін, не қандай, қайықты іштей, кемді ішті дегенде. Жоқ патшам, хоккейсі ме чоң ба? Анда еме қылады. Маған да жардам керек. Услуга за услугу болсын, мен просто жақында Дубайға кетем. $600 беріп тұрчу. Как раз сұрағым, как раз менде жоқ болшы да. Болғанды өрмектің, не? Дубай мен сазыр, ордай барған қарсы жоқ. Анда не демекчим? Макс менен Диананың қармашқан қол үзілбесін, бақтылы болысын, сен дағы бақтылы болысын жәрді. Қатыр ғой. Отыр ғойсын, сразы ле олтыңды күресін. Короче, мен аракет қылайын. Қанша шықса берейін саға. Сен дағы тегі Макс жөнді сұрап, бидеп дегенде. Егерде Диана саға қайтып келсе, ұқыңа жарасыңар, сенден 20 чотыр. Мен не? $600. Давай. Ал чотыр да ол қотыр болып кетпейсің. Қандай саған? Нормально, өзің қандай? Тошынау. Жақсы. Қыздар жақсы? Майрам деген емне? Достарменен чоғылып, көңіл ашуы бо. Балким, бұл көптен бері қиялданған белектердір. Же жақындар менен уақыт өткөрүүбү. Мунун баары майрам. Ошондой эле майрам бул көңүл буруу. Айрыкча эң муктаж болгондорго көңүл буруу. Бул ден соолукту чиндоо. Майрам бул очоктун жайлуулугу жана жылуулугу, жылмаюу жана кубаныч. Жагымдуу сюрприздер жана үй-бүлөлүк ынтымак. Билайн. Жаңы жылыңыздар менен. Сүт алгыла, сүт, сүт! Айран! Эже! Сүтім 20-дан апа, алыңыз! Эже! Сүт, сүт! Айран алыңыз, келіңіз! Эже! Мен қызым ұқтуада, ақырынырақ қығырлач! Қызым тоғыт салдым! Эже, сұрадым, ақырынырақ болып қосып, жатты қызым ойғын кетеді азыр, ұқтады. Мен емне қылайын емі? Мен да сатып бүтіршім керек та. Ладын, Эже, тоқсыңыз, сүт қаншадан? 30 сом. Бір қосып, мұн барын.
апарын ба? Алло, Садик пе? Аймет, теге қызыңды Садик берейін дегім. Қачан келсек болады? Қызым ауы, үш күн болды төрілгенде. Алло? Алло? Мен сәмі үш қолғанмын? Жома, бар жақшылы? Не олды? Ушо? В общем, Дубайға кетіп отам. Кішіне ақша жетпейді. Қанша жетпейді? Ем, плюс-минус $600. Өзі поездкасы чи қанша екен? Ем, плюс-минус $600. Азыр, қатырсам. Екі-үш күн көрдім. Командировкаға кетіп жатырмын міне. Мақұл, жүр, тамақ жеп, адамдар өлесің. Жоқ, мен бұл жақта документтерімді ұмытып қалып тұрмын, ошоны алып бара берейін. Не, азыр кетесің бе? Ооо, шашылып отам. Макс, мен тамақты 3 сағат жасадым. Давай жеп, соңын деп, адамдар өлесің. Мақұл. Мен бір да қызым келген жоқ. Же чалып та қойышпайды. Мен қызымалар ойлы отшатта деп, кішіне тыңысын, ес алсын деп, ана сөз келеді. Саға ешкім чалған емес біле мені сұрар. Маған? Не келдіңдер? Мека бар ғой? Жоқ, Мека жұмысқа кеткен. Қашан келеді? Бір айдан кейін. Все, давай чай. Бір айдан келді. Жоқ. Мен жейсің бе? А, сен жебейсің да. А, сенің не қалып атасың? Әме, қызымның қолы розетка үйір кетпесінде отым. Қызыңдың түрі өлгенінде үшілігін болды ғой? Ой, апа, сақтанғанды қодай сақтайды. Так, әме, залы жауыш керек. Жаман сабытлы ғой. Жан. Ау. Чарчадың ғой, жатпайсың ғой. Азырда кішіне отыра тұрайыншы. Бүгін барымен ұрыс шықтың ғо. Бұйырса жақшы ата болыз. Мека. Атын Алия деп қой бөйлі ол. Сен апаңның атындай ба? Жақшы ат екен. Апа өздай жақшы адам болсын, бұйырса. О, жома. Салам алейкум. Макс, кел отыр. Мен азасы қолым жуып. Макс кім болып істейді? Білмеймін, бір бизнесі бар деп оқығам. Ата кірішкен жоқпын. Аймет, офис қаяқта. Емне, тонойында отасың. Жома, тияққа барған пайдасы бар ба? Бияқтан іле іштербейсің бе? Дубай демейсің мен. Вообще де жатты. Ем, жақшы деп жатты негізіч. Бірақ азыр болады. Что-то башымда қашам, неларым өлбейтім. Сен біріншіден Жакомен сөз көрбейсің бе? Е, ал мен сөйлешпейді, көрейін деген көз жоқ, ұқпайды мені.
Сен нуккандай кылды. Эмне кылып? Романтика жасап. Келесиң, тамак жасап кой, свечи, массаж, кино-вино дегендей. Койтурсаң, сен бир да жолу романтика жасай элексиңби? Йоо, байкуш чака. Жо, жазаган мен. Ал илгери болгондо романтика. Романтика. Просто мен жакадан сурагым келген жок. Ошол үчүн сага келип койдум, сенден сурайын деп. Менде азыр мындай акча жок. Балким Макста бар. Макс берип аны. Романтика жазаш керек да. Жо, не переживай, бар жакшы болот. Кел дагы чай ич. Жома, ачып койчу эшикти, пожалуйста. Максат Шерболотов здесь живет? Я. Макс ушакта жашайбы дейм. А, ооба. Баса Диана. Кандай Макс? Диана, мен аз барын түшүндүрүп берем. Шаш. Жоксуңар мени? Диана. Багып кой тургула, силер айтпадыңар, тийбейсиңер деп. Бул Африс. Биздин карындашыбыз отургузуп кеттир. Үйүн алдап сатып өйттүр. Макс! Макс, чынбы? Диана! Яна, сени менен мындай болмок эмес. Мен өзгөрүлдүм, чын. Жагын жак чей. Сен буга ишенбей эле кой. Бул деген аферист стажым. Биздин карындашыбыздан башка дагы 5 аялды отургузуп кетти. Үйлөр да кымбат болсо керек э. Жаны Симкала келчи. Сени менен андай болмок эмес. Диана, уксан. Суранам. Чалса албайт. Ар кайсы номерлери менен жүрөт. Дагы жакшы сеники да айтып кетпек. Аран таптык. Жардамга! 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 Кырып кет. Кырып кет. Кырып кет. Жардамга! Диана! Сен мен? Андай эмес, Диана! Диана! Сен менен башкача, Диана! Кесип кой, Диана! Все, не ищите его! Не пытайтесь связаться с ним! Ё-моё, мы ахчан кимден сұрайм? Бұлар кимдер? Білмейм? Жаным, мени кечирип койчу суранам. Мен акыркы күндөрү көп нерсени ойлондум. Туура эмес кылганымды билем, ооба. Угулганыма жооп бергенге даярмын. Дагы эле сен албайм. Бар жакшы болот.